Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana. Sayğılı müminler, musulmanlar, keçken seferlerde, keçken nefeslerde biz fıtır sadaqanı aqqında laf yürsettik. Onıñ meşruiyet aqqında, onıñ ikmet aqqında, onıñ vacip olğan aqqında laf yürsettik. Ve ne içün? Yani, oraza tutqan kişini temizlemek içün pisliklerden, boş laflardan ve el-ahire. Bugün ise kimden alınır fıtır sadaqa ve kimge berilir ve başqa bir türlü fıtır sadaqanen bağlı suallerge cevap berecekmiz. Keçken seferlerde zengin insan kimdir, onı tarif ettik. Yani zengin insan bu nisap saibin, nisap saibiniñ kişidir, tarif ettik ve nisabını tarif ettik. Ulema Şuramıznıñ qararına köre, bu senelik 8021 grivne olaraq tayin etildi, bunı da qayd ettik ve ayttıq. İşte, fıtır sadaqası zenginden alınır. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Lâ sadaqata, sadaqa alınmaz, illâ, istisna, kimdir, illâ an zahri ğani, tek zengin sırtından, yani zengin kişiden, zengin insandan. Bu em zekâttır, farz olğan, rukun olğan zekâttır, em de fıtır sadaqası Hanefi mezhebimizge köre bağlıdır. Eki mesele bir-birine bağlıdır. Amma bu sırada da qayd etem, ekseriyette başqa olğan ulemalar, işte üç mezhepler ayttılar ki, eger bir kişiniñ, bir insannıñ çaresi bar, ailesini, qorantasını keçirmege bir künlük, yani aşı-suvu, ilâhre ihtiyacları, esas ihtiyacları barsa, onıñ içün artıq bile fıtır sadaqası vaciptir. Amma, işte, ne ise, biliñiz ki, Hanefi mezhepte köre böyledir. Ve kene de qayd etem, elbette ki, buna baqmayıp, nisapqa baqmayıp da fıtır sadaqaları çıqartmaq ahvat, yani daan sağlamdır dinimizge köre, çünki taqvağa daan yaqıdır. Ve biz qayd ettik ki, keçken nefeslerde esas maqsat Ramazan ayından, orazadan bu taqva qazanmaqtır. Şimdi kimden alınır? Zenginden alınır, bunı añladıq. Kimde nisap bar, ondan alınır. Kim çıqartmalı? Bunı erkek kişi çıqartmalı, öz içün ve bütün ailesi içün, eki şartla, bütün ailesi derken, azalar ailesi bar ya, eki şart mında bardır. Bu, vesayet ve tam onıñ emirniñ altında olğan kişiler. Yani balaçıqlar, baqıñız, mında bu vasıf olaraq, bu şartlar ile apay kirmey. Yani bizim mezhebimizge köre, bir erkek apayın içün fıtır sadaqasını çıqartmağa onıñ içün vacip degil. Amma elbette ki, çıqarta bilir. Ve anası-babası çıqartmağa vacip degildir bir erkekniñ, bir kişiniñ. Amma kene de, elbette ki, çıqarta bilir. Ne içün? Çünki em apayı da, em anası ve babası da tam onıñ vesayetiniñ altında degil. Apay ne içün? Çünki onıñ finans istiqlâlığı bar. Bu da meraqlı bir incelik. Çünki onıñ aqqı bar biznes yapmağa ayrıca, bunı da iyi biliñiz işte. Ve anası-babası, çünki baliğ olğan büyük kişiler, elbette ki, olar onıñ işte keçirilmesi altında qalsa, onıñ evinde qalsa, elbette ki, çıqartması omuzında qala, çıqartmalı. Amma esas olaraq, inşallah, añladıñız, belleyim, inşallah. Fıtır sadaqası balaçıqlar içün çıqartılır. Doğmağan bala içün çıqartmağa vacip degildir, amma kene de çıqarta bilir, bunıñ sıqıntısı yoq, zararı yoq, tek faydası bar. Fıtır sadaqanı, sadaqa eger aş olaraq çıqartılsa, onı satmağa inşallah caizdir, amma berilgen kişige bu fıtır sadaqasını pırnıç olaraq, sen maña bunı beresiñ de, men saña onı satayım, Caiz degildir, onı satmağa mümkün degildir. Fıtır sadaqa, namazdan, bayram namazı evel, soñ oraza künü bitken soñ, yani eñ, işte, munasip olğan vaqıt, o vaqıttır çıqartmağa, amma ondan evel çıqartmağa caizdir. Eger fıtır sadaqa bayram namazı evel çıqartılmadı, bayram namazdan evel de qaza olaraq çıqartmalı. Amma, elbette ki, artıq insan sevabını qaçırdı. Bunı da eyi bilesiñiz, bunı da yapmaq kerektir. Ve salillâhum alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.